mis queridos estudiantes, sean todos bienvenidos al maravilloso mundo del conocimiento. Ya me conocen, soy su maestro de Ciencias de la Naturaleza, Leonel Escoto. En el día de hoy espero estés dispuesto a aprender y seguir aplicando los conocimientos adquiridos. Pero antes, es importante que te recuerde que sigas lavándote las manos, utilizando las mascarillas y el debido distanciamiento físico. En nuestra clase anterior estuvieron aprendiendo sobre los bioelementos y su clasificación en bioelementos primarios, bioelementos secundarios y oligoelementos. Finalmente, vimos que son los principios inmediatos. Hablamos sobre las proteínas, los lípidos y los carbohidratos. En el día de hoy venimos con un interesantísimo tema, el cual lleva por nombre la contaminación ambiental en República Dominicana. Veamos. Jóvenes, como ya sabemos, antes de empezar a desglosar la contaminación ambiental en nuestro país, debemos de retroalimentar qué es la contaminación. La contaminación no es más que la existencia de seres físicos, biológicos o químicos en un medio el cual lo hace apto o inhóspito. El medio puede ser un ecosistema, un ser físico o un ser vivo. Es momento de conocer cuál es el propósito de la clase del día de hoy. Al finalizar esta clase serás capaz de comprender la situación ambiental de los recursos naturales y sus efectos en el ecosistema, además de proponer acciones tendentes a conservar el ambiente natural y los recursos de tu entorno a nivel local y regional. Ahora sí, podemos desglosar qué es la contaminación ambiental en República Dominicana. Los seres humanos, en la búsqueda de su desarrollo económico y del goce de las riquezas naturales, hacen frente a la realidad de lo limitado que son los recursos y la capacidad de los ecosistemas, por lo que deben tener en cuenta las necesidades de las generaciones futuras. Si bien la finalidad del desarrollo es proporcionar bienestar social y económico, el objeto de la conservación es, en cambio, el de mantener la capacidad de la tierra para sostener aquel desarrollo y respaldar la vida. Estas ideas adquieren gran importancia en los momentos actuales que vive la humanidad, al ponerse en evidencia dos características que distinguen a nuestra era. Una reside en la capacidad casi ilimitada que tienen los seres humanos para construir y crear, y con su contraparte poderes de igual magnitud para destruir y aniquilar. Las crecientes necesidades de los números cada vez más grandes han conducido frecuentemente a los pueblos a una explotación poco sagaz o inteligente de los recursos naturales. El precio de este proceder se pone de manifiesto con gran claridad hoy en día. Una larga lista de peligrosos desastres naturales como lo son los siguientes. Veamos. El primero, la erosión de los suelos, la desertificación, la pérdida de las tierras de cultivo, la contaminación, la deforestación, la degradación de ecosistemas y su destrucción, y por último, la extinción de las especies animales y vegetales. Ahora es momento de que veamos cuáles son los principales problemas ambientales en República Dominicana. Presta atención, porque muchas de estas acciones son provocadas por nosotros mismos. En 2017, la Universidad de Notre Dame publicó un índice de país ND-GAIN, en el cual se resume la vulnerabilidad de un país al cambio climático y otros desafíos globales. Esto en combinación con su capacidad para mejorar la resiliencia. Vemos en pantalla un índice que se creó desde el 1 hasta el 181, donde los países que están desde 1 a 30 son los menos vulnerables, a diferencia de los que están en el rango del 151 al 181 como los de más riesgo. En este caso, nuestro país se encuentra en color naranja. Ahora es tiempo de que veamos cuál es la posición que tiene.
De 180 países evaluados alrededor del mundo, República Dominicana ocupa la posición 96. En cuanto a países de América, se ubica en la posición 12, de los cuales el número 1 es el vecino país de Haití, como el más vulnerable. Los investigadores coinciden en que los principales problemas ambientales de la República Dominicana son los siguientes: la deforestación, la extinción de la biodiversidad, el manejo de los desechos sólidos, es decir, la basura, las aguas negras y otros que inciden en las condiciones sanitarias, todos los cuales contribuyen a la profundización de la pobreza en que vive más del 60% de la población. La cubierta forestal dominicana ha ido reduciéndose de tal manera que para 1909 el 85% estaba cubierto por bosques, es decir, casi la totalidad del país, a diferencia del 1940, que solo el 69% era cubierto por la foresta. Este estudio lo hizo la Organización de las Naciones Unidas para la Agricultura y la Alimentación. También tenemos que para 1967 solo el 26% era cubierta forestal y finalmente en el 1990 entre un 13 y un 8%. Vimos cómo en menos de 100 años toda la cubierta forestal se redujo en el país. La deforestación, como vemos aquí, se volvió un grave problema porque se implementaron los aserraderos, que no son más que sitios que se utilizan para la trata y la fabricación de madera. La depredación producida por prácticas agrícolas insostenibles y dañinas al medio, como la cría de ganado, el corte para carbón y la producción maderera. En 1990 se perdían unas 32.000 tareas anualmente merced a los incendios forestales. Vemos que el país cuenta con 108 cuencas hidrográficas con unos 600 cursos de agua, ríos y arroyos, el 80% de los cuales sufre grave degradación a causa de la deforestación y la erosión de los suelos. Mientras, el abastecimiento de agua potable está en crisis ascendente. Solo el 52% de la población no tiene acceso al agua potable y la productividad de la tierra ha disminuido grandemente. Más de un 73% de la población no tiene acceso a un alcantarillado sanitario. El 48% deposita sus excrementos o excretas en letrinas. El 14% no tiene ningún medio para ella. Esto genera una gran crisis sanitaria. La contaminación de los ríos y los cursos de aguas residuales y desechos industriales, ganaderos, domiciliario y la existencia de un basurero en cada hogar agrava esta crisis. La deforestación, la reducción acelerada de la biodiversidad, la contaminación, el agotamiento de los ríos y arroyos, junto al tráfico por nuestras costas de materiales radioactivos y peligrosos, se constituyen en los principales problemas ambientales de nuestro país. A pesar de que poseemos un gran potencial de agua superficial, pues las lluvias superan los 21 millones de metros cúbicos por año, muy superior a la demanda, pero con gran dificultad para llevar agua potable suficiente a la población, a la que se debe agregar los grandes problemas de saneamiento básico e infraestructura. Para seguir aprendiendo sobre la contaminación ambiental en República Dominicana y sus principales problemas, te invito a ver el siguiente video. La contaminación ambiental es la presencia en el ambiente de cualquier agente, físico, químico o biológico, que lo haga menos favorable al desarrollo de los seres vivos. Los contaminantes pueden estar en estado sólido, líquido y gaseoso, y son biodegradables y no biodegradables. Los tipos principales de contaminación son la contaminación de los suelos, que provoca erosión y agotamiento en los mismos, la contaminación del agua, la cual perjudica su calidad y todo ser vivo que habite en él,
y la contaminación del aire, que afecta el funcionamiento de los organismos y, en graves casos, se producen lluvias ácidas. El calentamiento global, el derretimiento de los polos, el efecto invernadero, entre otros fenómenos, son hoy día unas de las tantas problemáticas que la humanidad afronta por culpa de la contaminación. Los científicos están viendo confirmados sus peores escenarios en tiempo récord, comprobando que ya no estamos ante un problema del futuro, sino del presente. Según la Organización Mundial de la Salud, el cambio climático está comprometiendo recursos básicos para la vida como el agua, la producción de alimentos, un aire limpio o territorios seguros, y estima en 250,000 las muertes anuales que se producirán por estos motivos entre el 2030 y el 2050. La República Dominicana es un país que se ve sumamente afectado por la contaminación. Las problemáticas ambientales actualmente son la contaminación del sistema hídrico. Está asociado al vertido de los desechos sólidos que se producen, domiciliaria e industrialmente, en ríos y playas de nuestra nación. Contaminación terrestre. Aproximadamente un 30% del total de desechos que se generan no es recogido de las calles por la incapacidad de los ayuntamientos y las empresas que manejan la gestión de la basura. La tala indiscriminada de árboles, la pérdida de cuerpos hídricos, la destrucción del hábitat de especies endémicas y la minería a cielo abierto son otros problemas que la República Dominicana afronta. Actualmente Santo Domingo, República Dominicana, se posiciona en el puesto número 51 en el ranking mundial de la contaminación, con un índice de polución de 79.29%. Cada vez la población del Gran Santo Domingo genera más residuos. En 11 años, el total de residuos echados en el vertedero aumentó alrededor de un 21%, mientras en el 2005 se vertieron 993.882.8 toneladas de basura, en el 2016 se arrojaron 1.260.385.2 toneladas. En la actualidad, el país está produciendo más de 6.000 toneladas diarias de desechos sólidos que se disponen a cielo abierto. En vertederos, alcantarillas y océanos es donde llega a parar la gran cantidad de basura que generamos. Estos en su mayoría son plásticos, cuyo tiempo de descomposición es aproximadamente de 1000 años. Enfermedades respiratorias y cardiovasculares, preocupantes fenómenos meteorológicos, la incapacidad de sembrar en algunos suelos y la extinción de plantas y animales son algunas de las infinitas consecuencias que la contaminación ha causado. Ahora, ¿quieres formar parte del cambio? Si tu respuesta es sí, a continuación verás lo que puedes hacer para ayudar a la madre tierra. Evita comprar artículos desechables y plásticos, pues no son biodegradables. Así evitarás que estos terminen en un lugar inadecuado. No arrojes basura en la calle, bosques y parques. Envuélvela o tápala bien hasta llegar al basurero más cercano. Reduce el consumo de electricidad, lo cual contribuirá a disminuir las emanaciones de contaminantes y partículas. Aplica el poder de las 3 R's: reduce, reutiliza y recicla. Ya es hora de hacer un cambio. No seamos parte del problema, sino de la solución. ¿Te unes? Chicos, una vez manejadas todas las informaciones sobre la contaminación en República Dominicana y vistos los principales problemas que conllevan a esta, ahora vamos a ver las estadísticas ambientales, es decir, cómo está nuestro país con relación a las demás naciones del mundo. Veamos. ¿Cómo está la República Dominicana con relación a otros países? Todos los países del mundo están contribuyendo a que el cambio climático sea creciente y empeore. La República Dominicana no es la excepción. Ocupa el puesto 83 de 174 naciones estudiadas. Ahora vamos a ver cuáles son los principales problemas que el estudio arroja. Tenemos las emisiones de CO2 o dióxido de carbono.
Estas emisiones en República Dominicana, excluyendo el uso de suelo, alcanzan el 2.19 mil toneladas métricas por 1.000 habitantes por año. Eso pone a la isla en el puesto 83 de 174 naciones. También tenemos la proporción de las áreas protegidas. El porcentaje de áreas terrestres protegidas en relación a la superficie total del país es de 18,55% según estadísticas del 2012. Es un buen número que pone a nuestro país en el puesto 58 de 218. El siguiente parámetro es la huella ecológica. En nuestro país, esta mide el consumo de los recursos, la cantidad de área de tierra productiva necesaria para producir esos recursos y la producción de residuos. Ocupamos el puesto 89 de 145 porque producimos 1, hectárea per cápita. Ahora veamos las percepciones de contaminación y calidad de contaminación del aire. La respuesta a la pregunta ¿qué tan satisfecho está con la calidad del aire en esta ciudad? Reveló que nuestros habitantes se mostraron conformes con la calidad en un puntaje de 39,29 sobre 100. Eso coloca al país en un lugar de 64 de 116 naciones. En relación a la percepción de contaminación del aire, el país se encuentra en la posición 53 de 116 países, con el 60,71 sobre 100. Ahora veamos el siguiente parámetro, es la contaminación del agua, el contaminante orgánico del agua y las emisiones de DBO, que es la demanda bioquímica de oxígeno. Primero, es importante entender los indicadores. Los contaminantes orgánicos del agua son los compuestos disueltos o dispersos que vienen de la agricultura, el hogar, la industria y la erosión de los suelos. El DBO refiere a la demanda biológica o bioquímica de oxígeno. Es un indicador que mide la cantidad de oxígeno consumido al degradar la materia orgánica de una muestra líquida. En este ranking, República Dominicana ocupa el puesto 33 de 91 países analizados con la emisión de 88.639.52 kilogramos por día. Ahora veamos la cantidad de recursos hídricos renovables totales. República Dominicana ocupa el puesto 110 en el ranking de cantidad de recursos hídricos renovables disponibles con 21 kilogramos cúbicos según datos del año 2000. Ahora veamos las percepciones de contaminación y la contaminación del agua potable. Las encuestas realizadas por numbeo.com entre enero del 2011 y febrero de 2014 preguntaron cómo encuentra la calidad y la accesibilidad de agua potable. La peor calidad y la mayor dificultad se indican con número más alto. El país sacó un 62.5 sobre 100, por lo que se ubica en el puesto 14 de 116 en relación al acceso y a la calidad del agua potable. Los pocos recursos se suman a la contaminación de los mismos, lo que perjudica a la población que es quien consume el agua. Finalmente, las áreas protegidas y las huellas ecológicas. En 2012, República Dominicana ocupó el tercer lugar en el ranking de mayor huella ecológica generada por las antiguas colonias españolas. Del mismo modo, en el año 1997 había ocupado el tercer puesto de cantidad de área protegida con relación a otros países cálidos. ¿Conocías estos datos ecológicos de la República Dominicana? Yo espero que compartas la información para que sean más personas y tomen conciencia y protejan los valiosos recursos del país. Tomar conciencia es el primer paso para generar un cambio y ahora es el momento de cambiar. Espero que empieces a accionar. Esto ha sido todo por nuestra clase del día. Espero que si tienes alguna duda consultes a tu maestro del liceo y que continúes realizando las actividades de tu cuadernillo. En nuestra próxima clase estaremos hablando sobre desarrollo sostenible.
Recuerda el uso del cubrebocas, el distanciamiento físico y el correcto lavado de las manos. Hasta luego.